ku Korea Gardens mu mzinda wa Lilongwe kumene bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED lili ndi msonkhano wa atolankhani kwakukulu zimene titasuzumira pa ma agendas okamba zokhudzana ndi ubale wa nyama za mkhalango komanso wa anthu molingana ndi maufulu wa anthu. Ndiye atambasule zambiri pa zimenezi Sylvester Namiwa omwe ndi mkulu wa bungwe limeneli chaposayidwa pa msonkhano uno wa atolankhani. Ine ndi Chisomo Chingwalu, koma poyamba bwanji ndikupatsireni kwa Anamiwa amene akhale akutitengera komanso kutambasula zimene atibweretsera tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndimati mundilole ndikulandireni atolankhani amene muli mu chipinda chino komanso ndiwalandire Amalawi ndi nzika zina za mayiko osiyanasiyana amene akutisatira pa masamba mchezo. Njipepese kunena kuti malinga ndi uthenga timayenera kuyamba 9:30 koma malinga ndi zosamwisa zina sizidatheke kutere, koma ndithokoze kuti tili limodzi. Ndimaganiza kuti amene atalikira kapena atanganidwa mwakodole kunena kuti zimene zikhale pano tigawane paja amanena kuti kandimveserere anakanena za mmaluwa. Welcome to this press briefing this morning. Allow me to welcome you to this presser, especially those members of fourth arm of the state that you have spared your time and honored our invitation. Lilongwe is a busy place, so making a decision to attend this presser means a lot to our work. In the same vein, I should welcome those people that are following us on the Facebook page, Zodiac and Lunta. Welcome aboard. It would be much better if you invite those people that are tied up somewhere that they should remember to listen to this press conference. Without much ado, we are a God-fearing nation. Allow me to invite a volunteer to bless the gathering with a word of prayer. Mundilole ngati dziko loopa Mulungu tisogoze Mulungu choncho ndimafuna ndipemphe ozipereka kuti asegule zonse ndi pemphero. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani ndi kukuthokozani chifukwa cha tsiku la mtengo wapatali limene Mulungu mwatipatsanso tsiku la lero, limene Mulungu mwatisonkhanitsa pamodzi kuti tikambirane zinthu zokhudza mtundu wa Malawi. Kupemphana Ambuye Mulungu kuti mutsogolere kuyamba kwathu, lolani kuti zonse zokachitika pano zikatengere ulemu ku dzina lanu. Mu dzina la Yesu Khristu, amen. Tathokoza chifukwa cha pemphero limenelo. Pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Anthu amva mawu anga, anthu akudziwa kuti aonda Namiwa, koma mwina kuganiza kuti ndili ndekha. Sindili ndekha. Mama uno mwa nthawi zonse tili ndi anthu kutsogolo kuno amene ifanda apase mwayi kuti azitchule mayina awo kuti tiwaziwe, tikatereso tiziwa mbali imene kuti atolankhani amene alipo ndi oyani. Ine ndinyanyiwe Soko kuchokera ku CDED. Dzina langa ndi James Antonio Ngoma kuchokera kwa Magondo Tiedzole Mbomaladowa. Dziko mwakambiri kuno mwatidziwa, timafunanso tizidziwe kumeneko ifwa kumanono sukwanira kutchulidwa msonkhano wa atolankhani pamene palibe atolankhani. Dziko mwakambiri. Ochocha kuchokera ku Lunta TV. Ine ndi Lydia Banda kuchokera ku Transworld Radio. Ine ndi Christopher Kamanga, Voice of Livingstone Radio. Ine ndi Blessings Malunda kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ine ndi Brian Augustus Kanyenda kuchokera ku Channel 4 Nations. Ine ndi Wisdom Jaflumila kuchokera ku Mlimi Radio. Ine ndi Luano Chipofya, Midge FM. Ine ndi Titus Piri kuchokera ku Radio Alinafi. Langa dzina ndi Frank Jambrani Piri kuchokera ku group of concerning citizen Warm Heart Initiative.
ndi Promise Tom kuchoka Nkhoma Synod Radio. Kundivomereza kuti mphepo imene kuzungulira mu chipinda chino ndi yachibale chifukwa taziwana kuti apo pali auje. Tisanapite ku zimene tabwerera pano mukudziwa kuti Amalawi akamva kunena kuti bungwe lawo la SIDED lili ndi msonkhano wa atolankhani amatipasa mauthenga. Ndili mauthenga atatu apa. Koyambirira ena ake anandilembera message kwandifunsa kuti anamiwa zikuoneka kuti mwakhala chete. Chikuchitika ndi chani? Ndinawuza kuti sindinakhale chete. Tilali ndi msonkhano wa atolankhani pa 20 August kumene tidanena kuti anthu amene akupikisana pa mpando wa president kuonjezera pa mavuto a mafuta, pa mavuto a sugar, mavuto a mapassport, kusowa kwa ndalama yakunja, tilinso ndi vuto lina la malo. Kuchokera pamenepo amene mmasatira bwino zinthu mutha kutivomereza kuti yakhala nthawi ya kampeni. Nthawi ya kampeni tinaganiza kuti tikhale chete kuti tipereke danga kwa anthu amene tifuna avotera aja tiamvesere. Ndiye tikamvesera tipange chiganizo. Ndiye lero ndili pano kunena kuti ngati sitipangisanso msonkhano wina wa atolankhani pasanafike lachiwiri pa 16 September, ndionena kuti mawu anga ndionena kuti mukamveserera kampeni ija ikatha imatha Sunday 6 koloko mamawa. Sunday lonse Monday lonse muzisinkhasinkha moyo wanu mmene mufuna kuti upite chisogolo ndi moyo wa ana anu. Muyiwale zonse zimene anthu amapereka, muyiwale zonse zimene amayankhula zopanda pake, muyambe kuganiza inu ndi ana anu za sogolo. Ndifa yake kampeni ija ikatha kumakhala mawola ena oti tilingalire zimenezo. Tili pomwepo ndinanena pa 20 August tikupanga msonkhano wa atolankhani kuti akakakhale komaliza kuvota mopepera. Chifukwa zimene zimachitika m'Malawi muno tikavota timangonyamuka mwapita ku nyumba. Osaziwa kuti voti ija yawerengedwa. Ndezo satira zija zikawerengedwa anthu aja akasankhidwa timangowasiyanso abe atizunze atinyoze zaka 5. Ndifake timangozungulira pamodzi ulendo uno tikakavota choyambirira ndine kuti aliyense akavote lachiwiri. Koma pokavotapo chonde osapita mutamwa jangala tikapange ziganizo zoyenerera tikapita tili soba. Ndiye tikavotano tipange zoti votiyo tiiteteze. Malamulo alipo oyendesera voti, owerengera voti iliyonse ndiyofunikira. Votiyo izasintha komanso votiyo ikuyimira sogolo lanu. Ndiye uthenga uchokera ku SIDED, uthenga uchokera kwa anamiwa ndona kuti inde timayankhula koma pano pa nthawi yakwana yoti Malawi wina aliyense kuona lilonse dziko lino ayankhule ndi voti yake pa 16. Ndiye zimene tikupanga pa 16 tikubweretsa mphamvu za pamodzi. Ndiye mphamvu tikazibweretsa pamodzi amene timusankheyo ayambe kupanga zofuna zathu, asayambe kupanga zofuna zake. Mziko muno muli lamulo gawo 12 limene limanena kuti mphamvu zimene anthu amalamulira ndi za inu ndine. Koma chifukwa kuti anthu atikavotera timangowasiya kuyamba kuwatchula mabwana kwagwadira amatitola. Ndifaka mabwera kutinamiza kutitere kutimenya kutizunza kutigonesa njala chifukwa kuti timapasa mpata. So ulendo uno tisire zimene tikavota tionesese choyambirira 1 voti ikawerengedwe. 2 amene tamisankhayo zimene tagwirizana apange. Tisadikireso mpaka na 5 years kunena kuti zikakumbusana kuti matonyeza chakuti ndi chibwana nthawi ikutha tikutaya nthawi. Ndili pomwepo wina waka amafusa kunena kuti mukatifusira achakwera kuti kodi ulendo uno tivota ndi nduna zomwe chifukwa pamafika nthawi yona kuti cabinet imapangidwa dissolve. When is Dr. Lazarus Chakwera dissolving his cabinet? Because it has been a tradition. Ndipo mwina ku Malawi Law Society mutithandize kuti malamulo akuti nji. Lero tikuyankhula pano kwasala masiku angati? 5. Kwasala masiku 5 komabe tili ndi nduna. Kwa amene munabadwa pazana ngati ine zikuoneka kuza chilendo choncho. So mwina Achakwera atanganidwe ndi kampeni takumbuse kuti Malawi akudabwa. Malawians are surprised. Are we going to have this cabinet mpaka na pa 16? Zikhala choncho, when are you dissolving your cabinet? Chinthu chachitatu nkhani ya mafuta. Chibwana chachuluka. Ndinakale kuti tikavotera anthuwa timangowasiya ndi amatitola. Ndi akamationa amationa tonse ngati tizinthu takoza kuti tizidebe. Samationanso ngati anthu ya. Pano pamene akutiona ngati anthu ife takufuna vote yathu. Nkhani ya mafuta simanika mapangira nchezera because it is the heartbeat of every economy. No serious leader, no serious country can mess around with issues to do with fuel. Now, izandikumbusha zimene adayankhula Moses Kunkuyu siku lake.
adanena kuti mukazaona pa kampani anthu akumudandaula munthu kuti munthu ingwakuba abwana osamanchosa muzafase mzemo yang'ane ndiye kuti zimene amabazo amapitise kwa abwanawo. Ndibwerezi Moses Kunkuyu omwewa amene ali nduna ya Chakwera ananena kuti pa kampani pakakhala munthu mmodzi wakuba kwambiri aliyese mwamudandaula koma abwana kumayang'ana kumbali muziwe kuti zimene amabazo makagawana ndi abwanawo. Ndiye Chakwera mwanena nokha kuti kuno kumakula anthu akuba tifuna mwachose lero apo ayi ndiye kuti zinthu nomagawana nawo. Chinthu china nchonena kuti tikavota kuyambira pa 17 mwapitawo ku Malawi ina aliyese adziwe kunena kuti mphamvu ndi za inu ndine 1 2 asogolonse timasankha ndalama zimene akugwisa ntchito za chitukuko za mthumba mwawo. Ndalama zonse zimene zimagwisa ntchito za chitukuko zimachokera ku MRA ngongole kapena thandizo chokera kunja. Komanso chinthu chachitatu Malawi ina adziwe kuti dziko likuti litukuke mukuyeneka inu ndine zigwire ntchito. Zichazomanena kuti akuti andimenyera nkhondo sizinatithandize. So apano ife amene timakuyankhulirani tayankhula kwa zaka 6 nthawi yakwana Malawi ina aliyese kuti ayankhule. Pano nkhani isakhale kuti anamiwa kuti chani akalindwa kuti chani aucha kuti chani ayi nkhani ikhale kuti ine ndikuti chani nthawi yakwana tonse tikayankhule ndi voti yathu tikavota votiyo tiyiteteze. That said, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, my colleague, Comrade Nyanyiwe Soko, is going to read the same in vernacular Chichewa. Press statement, Lilongwe, Thursday, September 11, 2025. Demand for accountable and transparent protection of both people and animals in Kasungu National Park. Apart from the fuel, forex, fertilizer, food, passport, land and sugar crisis, the authorities have been sitting on a ticking bomb that is human-elephants conflict in Kasungu district here in Malawi and Lundazi, Lumezi, Chipangali districts in the neighboring Zambia. The conflict is stemming from the July 2022 decision by the International Fund for Animal Welfare, IFO, to translocate 263 elephants from Liwonde to Kasungu National Park in total disregard of the fact that the sanctity of human life reigns supreme over animal welfare. Thus far, 12 human lives have needlessly been lost. A total of 1,741 households have suffered direct loss, translating into 12,500 vulnerable and marginalized citizens, of which 67% are Zambians, while 33% are Malawians. The conflict has further resulted in the death of over 80 elephants. According to the findings by the Warm Heart Initiative and the Center for Democracy and Economic Development Initiative, CIDED, thousands of vulnerable and marginalized citizens in Malawi and Zambia are paying the price for IFO's criminal negligence, clearly mirrored through the questionable translocation of the elephants when they were fully aware that the park was not ready for the task. Communities were not informed, let alone adequately protected from the dangers posed by these animals. This translocation saved IFO's room to roam, fundraising ambitions, but not the people of that landscape. This reckless development resulted in instant human-elephant conflict, and within 24 hours of arrival, they killed 2 people in Kasungu, namely Collins Chisi and Joseph Kampamula, from traditional authorities Mwase and Mkanda, respectively. Today, Kasungu National Park has degenerated into a battlefield for humans and animals for survival. Simply put, the sanctity of animal life has taken away the human dignity and culminated into gross violation of fundamental human rights such as right to life, food, free movement, and education. The above development has prompted some people to abandon their ancestral land for fear of their dear lives, while the rest have resigned to fate. Those whose lives entirely depend on farming no longer have the energy to work in their fields, since doing so is as fruitless as just growing crops to feed the elephants. The Warm Heart Initiative and CIDED have reasonable grounds to suspect criminal negligence in all this. Indicators on the ground show that IFO is fully aware of the situation but chosen to look the other way.
for the avoidance of doubt, the decision to construct a wire fence on the Malawi side of Kasungu National Park, completed more than 3 years after the translocation, is on its own an admission that the elephants were moved into the park at a time it was not yet ready to accommodate them. It is, however, strange that IFO has left the Zambian side unprotected, thereby giving room for the elephants to torment lawful land occupiers in both countries. Apparently, a corridor of 12 kilometers has been tactically created, giving the animals a leeway to wander in search of water in Luangwa River in Zambia. This land has, however, not been legally gazetted by the government of Zambia, let alone approved by Zambian parliament. IFO has tried to substantiate their invasion of Zambian farmland is legally sanctioned as part of their Room to Roam fundraising. IFO posted on its website that they intend to raise $1 billion United States dollars from this outright violation of both human and animal rights. To prove that IFO is arbitrarily grabbing land in question, signposts have been erected warning lawful landowners and occupiers that they are living in elephants' territory. Furthermore, the people are warned to secure their crops and mind their movements. Instead of extending the wire fence on the Zambian side, IFO is putting polywire in the so-called hotspots, cement granaries, and giving out fireworks to scare away elephants, all of which have proven to be ineffective. The granaries are a mockery to the hunger-stricken communities whose crops are being damaged every year, and the farmers can no longer work safely and freely in their fields. In view of the aforementioned, we demand the following from IFO. 1. Immediate relief food distribution to the affected people in Malawi and Zambia. 2. Construction of proper electric wire fence on the Zambian side, which must meet the same standards as the one erected on the Malawi side. 3. Compensation for the deaths, injuries, loss of business, and crops caused by the elephants. Last but not the least, since the matter is threatening the safety and survival of both people and animals, SEDED hereby gives IFO 14 days to do the needful. Failure to do so will force SEDED to take reasonable and rational action to achieve the desired goals. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, Mike Rubchanch, the director for the Warm Heart Initiative. You may wish to note that the Warm Heart Initiative is a community-based initiative of human rights activists working in Kasungu National Park landscape in Malawi and Zambia. End of statement. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti nkhani ili pano ndiokuza mioyo ndiyeno timayeneka kuti tikhazikike pa chiyankhulo chimene timamva tonse, koma popeza nkhani ikuza maiko awiri komanso nkhani ikukuza anthu ena kuti chiyankhulo chimene chisachimva ndimayeneka kuti ndiwerenge chikalata chimenechi mmene ndawerengeramo. Ndiye mosataya nthawi sindili ndekha, ndimafuna kuti ndipereke bwaloli kwa nzanga Comrade Nyanyiwe Soko kuti awerenge muchichewa zimene ndawerenga pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Chikalata Lilongwe lachinayi September 11, 2025. Kupempha chiletezo chooneka ndi maso pa anthu ndi nyama ku nkhalango ya Kasungu National Park. Kupatula pa mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto, ndalama zakunja, feteleza, chipulikiti ku nkhani za malo, za mapasipoti ndi shuga. Palinso nkhani ina yomwe boma silikuonetsa chidwi kuti lithetse. Nkhani iyi ndi mkangano omwe ulipo pakati pa njovu ndi anthu a boma la Kasungu kuno ku Malawi ndi maboma a Lundazi, Lumezi ndi Chipangali m'dziko la Zambia. Mavutowa anayamba kuchokera mchiganizo chomwe chinachitika mchaka cha 2022 ndi bungwe la International Fund for Animal Welfare IFO, pomwe anasamutsa njovu zokwana 263 kuchoka ku Liwonde kupita ku Kasungu National Park, mosaganizira kufunika kotetezanso anthu okhala mbali mwa nkhalangoyi. Pofika lero anthu 12 aphedwa ndi njovuzi, zomwe zikutanthauza kuti maanja
1741 akhudzidwa potaya abale awo omwe ambiri mwa iwo anali odalirika m'makomo mwawo pachuma, ena avulazidwa, nyumba kugwetsedwa, mbewu kuongedwa zaphedwa. Malingana ndi kafukufuku yemwe mabungwe a Home Heart Initiative ndi SEED anapanga, waonetsa kuti mazana a anthu m'mayiko awiriwa akuzunzika ndi kulekelera kwa bungwe la AIFO. Bungweli linasamutsa njovuzi ngakhale kuti sanalabadire zoti nkhaniyi sinali yokonzeka, nkhalangoyi sinali yokonzeka kulandira nyama zochuluka chonchi. Anthu okhala mozungulira nkhalangoyi sanawadziwitse za izi kuti akonzekere za chiopsezo chomwe chimadza kuchokera ku njovu. Kulekelera kwa bungweli kunapangitsa kuti apereke danga kwa njovuzi kuyala mphasa, ndipo tsiku lomwe zidafika zinapha anthu awiri omwe ndi a Collins Chisi ndi a Joseph Kampamula ochokera madera mfumu yayikulu Mwase ndi Nkanda. Pakali pano nkhalango ya Kasungu National Park inangokhala ngati bwalo lochitirapo ndewu pakati pa anthu ndi nyama zakutchire. Maufulu a anthu pakali pano sakulemekezedwa monga ufulu okhala moyo, wachakudya, maphunziro ndi kuyenda mosavuta. Izi zapangitsa anthu ambiri kuti athawe m'malo awo omwe kuopa kuphedwa. Ena omwe amadalira ulimi ataya chidwi chogwira ntchito m'minda mwawo kamba kuti akalima mbewu zawo zikumangodyedwa kapena kupondedwa ndi njovuzi. Mabungwe a Home Heart Initiative ndi SEED akuona kuti zinthu zafika apa kamba ka kulekelera mwaupandu kamba kuti kafukufukuyu akuonetsa kuti bungwe la AIFO likudziwa bwino za zomwe zikuchitikazi koma laganiza zosapangapo kanthu. Pongoonjezerapo chokhacho chongomanga mpanda kumbali ya nkhalangoyi yomwe ili ku Malawi omwe anawumanga patatha zaka zitatu chibwereni njovuzi, nkuvomereza ndithu kuti anazibweretsa nkhalangoyi isanakonzeke. Koma nzodabwitsa kuti bungwe la AIFO lasiya mbali ya nkhalangoyi yomwe ili ku dziko la Zambia kosamanga mpanda, zomwe zikupereka danga kwa njovuzi kuti zizingoyenda mwaufulu posaka madzi mu mtsinje wa Ruangwa ku Zambia. Mbungwe la AIFO linalengeza pa tsamba lake la intaneti kuti likufuna kutolera ndalama zokwana $1 billion pa ntchito yosamutsa nyamazi zomwe zinabwera kudzaphwanya maufulu a anthu, ndipo lakhala likuyika m'mauthenga m'madera ozungulira nkhalangoyi kuuza eni ake amalo kumeneko kuti ati kukhala kwawo m'maderawo nkosaloledwa kamba kuti akukhala malo omwe mumayenera kukhala njovu. Bungweli likumachenjezanso anthu kuti azisamala ndi kuteteza mbewu zawo komanso kusamalitsa mayendedwe awo. M'malo momalizitsa mpanda kuzungulira nkhalango yonseyi komanso kukhwimitsa chitetezo m'malo omwe njovu zimavuta, bungweli likupereka makombola kwa anthu kuti aziphulitsa pofuna kuopseza njovuzi. Bungweli likumanganso nkhokwe zachimanga kwa anthu owerengeka ati kufuna kuteteza zokolola zawo ku njovu zomwe zikumaoneka ngati chipongwe kwa anthu m'maderawa omwe mbewu zawo zinawonongeka ndi nyamazo chaka ndi chaka, ndipo pano ali pa njala yosaneneka. Ana ambiri aleka kupita ku sukulu kuopa njovuzi. Pachifukwachi tikupempha bungwe la AIFO kuti lichite zinthu izi. Bungwe la AIFO lipereke chakudya kwa anthu omwe akuvutika ndi njala m'mayiko awiri m'madera ozungulira nkhalangoyi mwansanga, kumanga mpanda okhazikika kuzungulira nkhalangoyi, mpanda omwe umangidwe motsatira malamulo ovomerezeka monga achitira mbali ya Malawi, kupereka chipepeso kwa manja omwe anataya abale awo omwe anaphedwa ndi njovu komanso kwa anthu omwe avulala ndi komanso mbewu ndi katundu wawo kuonongedwa,
pomaliza poti zikuoneka kuti njovuzi zikuyika pa chiopsezo miyoyo komanso ufulu wa anthu, ndipo ife a Home Heart Initiative ndi SEED tikupereka masiku 14 ku bungwe la IFO kuti likoze zinthuzi. Kupanda apo nkhani iyi titengera pena. Yasayinidwa ndi Sylvester Namiwa zikomo. Zikomo kwambiri comrade Nyanyiwe Soko ifa chowerenga chikalata chimene chimuchichewa chomveka bwino. Zikuoneka kuti asogoleri athu makamaka ku nduna wazokopa alendo miyoyo ya anthu ayisiya pambuyo, asogoza miyoyo ya njovu. Kuti mukhulupirire mukapita kudera kumeneku kunayikidwa zikalata, ndifuna ndiwerenge chimozi. Akuti warning high human elephant interaction area. Do not try to get close to elephants. Do not surround elephants. Do not throw stones at elephants. Do not move at night. Secure your crop. Mwina muchichewa akuti osayesa kufika pafupi ndi njovu, osazungulira njovu, osagenda kapena kutema njovu, osayenda usiku, tetezani mbewu zanu. Sakukambapo chilichonse chomuteteza munthu. Sakukambapo chilichonse zoteteza munthu. Kusonyeza kuti dera limeneli AIFO alitenga kukhala dera la nyama. Pamene lili kudera kuti kuli chani? Kuli anthu. Chinthu china chomvesa chisoni chonena kuti akuauza anthu kuti ateteze mbewu zawo. Ateteza mbewu zawo bwanji? Popeza anthu amene wanayamba kukhala kumene koko mzaka zoti anthu abadwira kumweko akukhala kumweko. Njovuzi zinakachitwa kutengedwa kuliwonde mu 2022 kuzibweretsa kumeneko. Mmene amazibweretsa anayeneka kupanga kaye kauniuni. Kuti kodi njovu zimene zikhala bwanji? Kodi anthu tiwateteza bwanji? Mukayang'ana apa muone kuti chitetezo kapena priority is given to animals, not humans. Evidence is here. This is why we are saying this is unacceptable. This is criminal negligence. And mudera limeneli pachikhalidwe chathu ife ma Africans kukachitika maliro timapita kukagona pasiwa. Koma dera limene la Kasungu ndi Zambia anthu asiya kugona pasiwa. Fa mukakhala kuti mugone pasiwa paja njovu zikutulukira zikuponda pondani. Kusukulu ana asiya kupita. Mukakhala chonchi pang'ono-ng'ono njovu zatulukira. Mbewu anthu akulimira njovu. Nchomvesa chisoni kunena kuti mbali ya Malawi nkhasako amangako waya koma anthu atatha kale, anthu atavulazidwa ndani kale kuti njovu zizavulaza anthu 12. Pa anthu 12 opo anthu 8 nga ku Malawi, anthu ena 4 nga ku Zambia. Mmene amamanga mpandawo njovu zitafika kale. Akasiko yamba njovu chosedwa kuliwonde. Mu chaka cha 2015 njovu zitachosedwa kuliwonde zidapita ku Nkhotakota, ku Nkhalaga ya Nkhotakota. Komene ankaziwesa menemo nkuti atayika kale waya. Kuti muziwe kuti uku kuli upo tifatanira kuti waya ayika mbali imodzi mbali yokha ya Malawi. Komanso sikuna Malawi atetezeka fa njovuzo zikanunkhiza, njovu zimatha kununkhiza madzi mwina mtunda wa pafupifupi 14 km. Zikanunkhiza kuti kuli madzi kapena kuli chakudya zikumabweranso kumene kuli chakudyako kumene kuli madziko. Nde kadera kameneka njovu zikumangoyenda mpakana 12 km kumasaka madzi kumakafika ku mtsinje wa Luangwa. Kusonyeza kuti malo amene wawa malinga ndi chenjezo limene alemba AIFO apa likusonyeza kuti dera limene ndi la njovu. Kwa mukayang'anisisa ngakhale ku Malamulo ku Zambiyako dera limeneli adalisiya, it was preserved for farming according to the laws governing Zambia. Komanso kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi pano simungapite kumene mukapeze lamulo lonena kuti moyo wa nyama ndi ofunikira kuposa moyo wa munthu, kulibe. Chinthu china chonena kuti AIFO should be warned that you will not sit back to watch because you are not above the law, you are not even the law. And the sanctity of human life is supreme over animals. This is why we are here demanding nothing but transparency. Mukamakamba nkhani ngati izi anthu ena amaona ngati kuti mukamba njerengo, mukamba nthanangula kapena masuwa chochita. Koma imfa ya anthu 12 ndi imfa yochuluka kwambiri. Kuonongedwa mbewu kwa anthu 1741 ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Njovu zimene zimachita zimene simadyazo imangoponda-ponda. So ikamayenda zimene idyazo zimene imadyazo idya zinazo iponda-ponda. Kusonyeza kuti ngakhale dera limene amalima kwambiri fodya imangobwera nkuponda-ponda. Panopa dera limene kuli njala ya zaunene. Kuti umboni wena kuti AIFO akudziwa kuti anthu tayika pa chipinjo ulipo ati akumapereka makombola. Fireworks zichatima polisi pa Christmas zicha.
ati kuwapasa anthu kuti mukaona njovu muyase zimene zimuponye. Somvetsa chisoni ndi manyazi, shameful. Kenaka akusankha malo ena ndi kuyika waya wina wake ngati woyanikirapo zovala ati kuteteza famu. Ku Zambiyako, why are you not doing what you did to Malawi side? And akumanga magranaries nkhokwe za simenti kwa anthu owerengeka soka kaya kwasankha bwanji kaya inu munthu onena kuti akukanika kupita kumunda akuopa njovu akalima njovu zikuzadya ndiye kummangira nkhokwe ayikamo chani mukhokwemo. This is a mockery to the plight of Malawians and Zambians that are living in the Kasungu National Park landscape. Ndiye ndanena kuti nkhani isi kuti ngokamba tili ndi mboni tili ndi bambo pano James Antonio timafuna muuze dziko lapansi kuti kodi zoonadi njovu ku Kasungu zikupha anthu. Ndizoonadi njovu ku Kasungu zikupha anthu. Mwayizazo eneo njovu zandiphera chemwale wanga amene anali ndi mwana kumbuyo zinatuluka kumeneko zikuyenda chemwale amakangana ndiwo kuminda zinampeza njovu zija ndikumugwira ndikulanda mwana uja ponya basi mwana uja kurekereka mwendo chemwale uja ndikumfifiriza pompo anafera malo amwewo panopa chemwale uja anasiya mwana uja anavulala mwendo akakhalakhala mwendo uja ukumampwereka ukumarupa kumapita naye kuchipatala akaonanso nyama yonse ya miyendo folo mwana uja akumalira koma chomvetsa chisoni nchakuti kuchokera pa zimene zinachitikazo palibe thandizo lililonse limene linandirapo lochokera ku anthu amene adabweretsa nyama zoopsa ku Kasungu. Umboni umene nuperekera numenewo ni madandaulo oti palibe limene feyo boma laithandizapo pa zovuta zimene takumana zonse ande mwana ani ochepa zopitsa chifundo ngati pa nkhani ya njala imene ikukambidwayi mwana wa zaka ziwiri akumakhala mmawa osadya mwinaso tsiku lonse chifukwa chosowa chithandizo pamene mwina amayi ake akadamakhalapo akadakhala ni mwayo omangwiritsa ali maganyu nkumampatsa chakudya kuti mwana uja azidya. Umboni umene ningaperekere newo ndi umene usiko. Popeza kuti mziko munamatuluka chibwana tinapempha amozi mwando kuti abwere koma chibwana chimene chikapitirira ndiye kuti zatenga anthu onsewa abwere aliyense azafotokoze anthu aliyense azaone. Pamene tinatanganika ndi kampeni tatanganika ndi kusowa kwa mafuta tatanganika ndi kusowa kwa passport kwinako ku Kasungu anzathu akutengedwa ngati nyama zikutengedwa ngati anthu. Mziko lake lomwe lino munthu akapezeka kuti wapha njovu pompo akumangidwa akapita ku khoti 5 years koma njovu zikapha munthu palibe chiti chonse chikuchitika. Mwamva zimene akudandaula James kuti adataya mchemwali wake ndipo mchemwaliyo sikudana ndi mwana mmodzi anali mwana mmodzi ngati anaenda na 5. So pa anthu amene 12 amene aphedwa ndi njovu aja ndiye kuti anthu amene akuvutika ngambirimbiri. Mwamva James panopa ali ndi chipsinjo chomayang'anira ana onena kuti mayi wawo waphedwa ndi njovu komanso mwanayo njovu zidamuvulasa. We cannot proceed like this. Sitingakwanise kupitirira chonchi sitingakwanise ngati Malawi kuyang'ana kumbali. Lero pano tikupereka masiku 14. We are giving I4 14 days kunena kuti choyambirira anthu onse amene akuzidwa ndi ngozi zimenezi ayambe kupasidwa chakudya. Chinthu chachiwiri amange mpanda mbali ya Zambia. Chifukwa njovuzo zikachoka ku Zambia kuzimabwerera paso ku Malawi. Choncho ngakhale Malawi amanga mpanda koma mpanda ungopanda pake chifukwa mbali naye kuli tetete. Ndiye kuli kachizungu kena kake kunena kuti iyayi boma la Malawi ndi boma la Zambia linasayina mgwirizano. I would like to tell I4 that any law that does not save the people is a very good example of a bad law and it must be resisted. So palibe mgwirizano wina uli wonse umene ungakabwerezerese moyo wa munthu. So ngati ili nkhani ya malamulo, please let us know. We know who to ask, we know who to call. Nkhani ikhale apa yona kuti safety of human beings first. Zinazo later. We cannot allow you to be rewarded for presiding over gross violation of human and animal rights. No way. Pepani tabwera pano nkale komanso uno ndi msonkhano wathu lankhani ndisakomedwe nkuyankhula komabe mwina ndisanasegule baloli nyanyiwe ukuzokhala ndi mawu ndisanasegule. You have something to say? No.
Okay, fine, thank you. Allow me to open the floor for questions. This is your show. Bwalo lindosegula tiziphatikiza ziyankhulozo pepani kunena kuti amene sangamve zinazo azimva penapo zikomo kwambiri. Ndiye imene tichitira mutchula zina lanu ndikenaka nyumba imene mmalemba kapena kusindikiza nkhani ndikufunsa funso lanu. Zikomo kwambiri. za nkhalango. Mwina funso lachiwiri likubwera chifukwa mbuyo munkhani ngati yomweyo itabweranso adindo ankayankhula kunena kuti nthawi zambiri akamachita chiganizo ngati chimene chopititsako nyama ngati zimenezi kumene kuli anthu amakhala kuti mwina anthu awawuza kuti achokeko nthawi zambiri akuti anthu amakhala akukakamira mwina ngati mabungwe a SIDET komanso Warm Heart. Munali ndi nthawi yofufuza ngati chenjezo limene kapena ntchito imene yofuna kuti mwina anthu amene wasamutse kuti mwina kubwere akhale motalikana kwambiri ndi njovu zimenezi. Zikomo kwambiri. Ndiyankhe fusumikira kuti kupasaniso mpata. Choyambirira ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati tafika pano kumatuluka nkumayankhula chonchi ndiye kuti anthu apanga zambiri. Kuli ma meeting achitika ambiri, kuli ma report osiyanasiyana, kuli makalata amene alembedwa, and chakulapa ndi impunity and arrogance. Focus is getting the money through donations, and the money is being shared. Possibly patika mabwelesa maumboni fa tapa sai for 14 days kuti they should do zimene tapempha kwinaku tiyamba mubwelesa maumboni kuti awadatere nkhani isina yambe lero. Dongosolo lake ndinangale kuti akasiku oyamba njovu kuchosedwa kuliwonde zidapita kusokunkhota koma kunkhota sitimamva kuchina chiyonse adapanga zonse zimene zimayeneleka koma ukuko corners were cut. Chilungamo sichinasatidwe. Ndiye nomene tabwera panopa ndana kuti anthu ang'ung'uza anthu atopa. We cannot preside over a system that is killing anthu wirenire. Anthu ambiri avulala, anthu agona njala. China chimene akupangira dala nchonera kuti afuna anthu asamuke kumalo kuja achoke koka athawe koka ndifaka kumaika maoning awa kuti dera lino ndira njovu pamene chikhalirecho anthu they are not consulted because ngati amfuna kuti anthu achoke ndiye kuti amayeneka kuti apezere maloto akakhale. They are supposed to be compensated fa njovuzo zimene zapeza anthu andikasungu national park kuti ndi aleredwa khalapo kalikale bwanyi mbuye musema ntusama yankhulo December 2022 ifa chani. So nkhani yoti anthu zikalata zalembedwa ma meeting apangidwa koma chakulapa ndi arrogance and impunity. Ndi chisomo chingwaro kuzodi yake koma mwina mwapereka ma ultimatum ya 14 days imene ndi 2 weeks pa ma briefing angapo samene mwakhala mukuchititsa mwapereka so ma ultimatum zama ultimatum zimagwira kwenikweni nanga this time around ndi ndondomeko zotani zimene mukhale mukugwiritsa ntchito kuti ultimatum amene mwaperekayi ikwaniritsidwe komanso ndi ma action amene mukunena kuti mudzachitawo adzakwaniritsidwenso. Zikomo kwambiri. Whether ultimatums work or not is neither here nor there, but the focus should be on the gross violation of human rights that should not be rewarded. Every rational human being supposed to condemn I4 for this criminal negligence, and they should be forced to account. No two ways about that. So whether we have given 10, 15, 20 ultimatums is neither here nor there. Koma tiziwe pano kulina kuti tukamba nkhani ya pakati pa moyo ndi imfa zochitika kale mwamva akuyankhula James apa kulira za mchemwali wake ndiye kumbuyo kwa James kukula anthu 1700 amene akulira mmene akulirirawo ngati dziko lapansi ngati dziko la Malawi tisaumise mitima tigwirane manja kunena kuti anthu akukasungu ndi anthu ambali ina ku Zambia awomboledwe tigwirane manja kuonesesa kunena kuti moyo wa munthu ulemekezedwe osati moyo wa chinyama. Nkhani yona kuti tipanga chani. I would like to believe that I4
which is registered as a government organization, they know kufunika kwa moyo wa munthu. They know kunena kuti ngati zirombo zimafunika kusamalidwa ndiye kuti munthu akuyeneka chisamaliro chokwanira. They should not be reminded. So sindikhulupirira kuti tifika 14 days iko, koma akafuna kuti tikokane ndiye tikokana, because we get the energy from the suffering of the people. It is strange, it is disheartening to note that they have decided to look the other way. So mmene zabwera apa nkhani yaponderezedwa kwa nthawi yayitali, koma mmene zabwera pano tiunika kuti ngoyimaliza. All we are demanding is transparency and accountability. We will not let them get away with this impunity. No. So zimene tichite kusokolo kusinena, koma I would like to believe that government authorities amene that have been copied. In fact, ndinene pano kuti talembera kale zulo formally. I4 kalata nakasiya kope ndakupasani. Kope ina yapita ku nduna wazokopa alendo. Kope ina yapita kwa mkulu woyang'anira za nyama mziko muno. Kope ina yapita kwa kazembe wa boma la Zambia kuno ku Malawi apanji kaunda. Kope ina yapita ku Chipata ku Office of President and Cabinet. Kope ina yapita ku Lusaka kwa Office of President and Cabinet. This is a serious matter. We are talking about lives here. We can't play around with people's lives. So inesindi kupita kuti iko na 14 days I4 sana pangi zimene kupanga apa. Tikatere ndiye kuti let's cross the bridge when we get to it. But be assured, and you know, acidity tikati tikupanga issue, we don't joke. Yeah, I'm Christopher Kamanga for Voice of Livingstonia Radio. In April this year, report yomwe anatulusa Warm Heart Initiative somewhere inaonesa kuti they are consulting UA-based rights lawyers. The name they were calling it Lay Day, something like that. So that was April, and this is September. Just wanted to find out if you have been in touch on that with that law firm. The second one, in your introduction, you mentioned something to do with a message to Malawians as we are going towards the polls on 16th. And this week on Monday, State President Lazarus Chakwera indicated that there is sabotage in government, where I was mentioning the issues to do with fuel procurement and something like that. And yesterday, the Vice President has also mentioned or agreed with the President that there is sabotage in government. I just wanted to find out from you, Side, do you also see the same, that there is sabotage in government? That is why maybe government is failing to, we are failing to progress. Thank you. Thank you very much for those two questions. One, the issue about legal action by our colleagues in the Warm Heart Initiative. I don't want to preempt on that one. This is why we are here today. I don't think it should take us protracted legal battles to appreciate that human life is supreme over animal life. It is very basic. This is putting to the question the morality of those people involved in managing day-to-day activities of I4. They are humans. First of all, they don't have to be lectured the importance of human life. So, in an ideal situation, you are supposed to do what you are supposed to do without being forced. So, legal battles should be the last resort, and it will be unfortunate. Human beings should be forced should be dragged to court in order to appreciate and respect the welfare of their fellow humans. It will be strange. I think I4 will be rational enough that we should not get into legal battles. But they decide, tia satira, tia pesa komweko. Ndinene kuti ndiyanke unena kuti zipita zika kukana makoti zikhazi zomvesa chisoni chifukwa kwa I4 bungu la I4 sikuda matsogola ndi nyama ya ndi anthu ndiye kuti khazi udabwisa kuti bungu limene sukudwa ndi anthu sili kuziwa kufunika kwa moyo wa anthu likusokoza miyoyo ya chinyama sikhazi udabwisa kwambiri ndifakira utabwera pano kwapasa masiku 14 awa kunena kuti zisafike pota anthu azikudabwani kuti kodi inudu miyoyo yanu ndi anthu kapena miyoyo yanu ndi mitima yanu ndi anjovu tisafike kumeneko koma ikafika nthawi na kuti tithamange zimene mukunenazo tithamanga and ndalina kale kuti mmene tabwera pano asididi tabwera kusakhala nkhani imene until justice is served to the people of Kasungu, until justice is served to the people of Zambia.
sitichoka mbwalo lino kufikira chilungamo chitadziwika, and this is an unsolicited message to IFO that we are here to stay. We will pursue this until to its logical conclusion. Nkhani imene mabweresayo ya mafuta ndinayenera ali koyambirira kucha, ndipo timanena muno mocheza koyambirira kucha kuti tayankhula asidedi tanena ndiye tinakhala chete chifukwa nthawi yakwanayo yoti Malawi aliyese ayeta paika ayankhule, anamiwa ali ndi voti imodzi, board ya sidedi aliyese ali ndi voti imodzi, executive yonse ya sidedi tili ndi voti imodzi, secretariat voti imodzi. Nthawi yakwanano Amalawi constitution ija yakupasani mpata mukayankhule. Ndiye nkhani ya mafuta mabweresayi ndi chitsanzo chabwino cha usogoleri olephera, because there is a saying, there is a proverb in English that a bad carpenter always blames his tools. Kalipentala wauve, kalipentala olephera akapotoza chiseko manena kuti ndanamiwa anabwera mwakamba nthabwala, anabwera nyanyuwe soko amazandifusa ngongole nchake window lapotoka. Azungu ananena kale kuti mukuti muone kuti msogoleri ngolephera samavomera amaloza cha ena. Achakwera pa 23 June 2020 anapasidwa mphamvu ndi inu ndi ine kuti azitilamulira. Mphamvuzo zimaphatikiza kulemba ndi kuchosa ntchito, kuphatikiza nduna. Ifanana kuti anthu akudabwa kuti kabineti muchosa liti. Ndiye anthu amene ali kuno kumawa akwaziwa ndi Achakwera, kumene nakatenga akuziwa kuti iwowo. Ndiye ngati akuba sameneka swazituuza iya ife tikanangodabwa kuti aujetu achosa. Ndiye zati ngani yake tonda amaba kapena kuti sabotage. Munthu akufuna avoteredwe apange deliver fa musaiwale kuna kuti Achakwera nkanena kuti akavoteredwa akasintha zinthu within 2 years. Ndiye sinzolero chaka chino chachingati. Ndiye lero asintha thabwa akuaona Malawi ngati opusa. Simafuna kukamba zimenezi koma ifoti mwachita kundifusa inuyo a voice of Livingstone ya Fusolano. Achakwera kama aona Malawi maona ngati opusa. Ndiye amayima ndikumanena zinthu zonena kuti iwo maganizo mwawo muone kuti akutipeperesa. Ndikunena kuti ndifake ndanena kuti Moses Kunkuyo ananena kuti pa kampani pakakhala munthu wakuba anthu kumamudandaula kuti awa ngakuba zinthu zosowa pano akuba ndi awa, koma bwana kumauza bwana kumasekerera sikunake muzamubisalire munthu uja muzamulondole muzapeza kuti amakagawana zinthu zija ndi bwana aja. Ndiyeno Achakwera angozulula okha kunena kuti amene akusokoneza mafuta akumuziwa, koma chifukwa akupindula sangamugwire fa akamuchosa lero munthuyo nthawi ya kampeni ayankhula chimene akuopa Achakwera. Mwina ndingo Amalawi mukuziwa kale chifukwa sinu ana ndingotambasula pachichewa mati kung'alula kunena kuti amene akuba ndalama za mafuta kuno kuma Achakwera kumudziwa, koma ife kuti amagawana ndalamazo akuziwa kuti akamuchosa ntchito lero aulula fa anthu ali ma documents. Ndiye fakanena kuti yayi zimene zidzapange tikatha pachani tikatha chisankho. Ndifake tinanena kuyambira kuti ulendo uno tisavote mopepera, tikavota voti tikaiteteze kusakhale kulibedwa voti andi voti sibedwa. Ndiye tikatere tikasankha anthu aja chilichonse siku na lililonse azipanga zimene tagwirizana. Ngati sakupanga zimene sadikire 5 years tikupusa. Ndibwereze pamenepo kunena kuti chibwana ichi chafika ponena kuti anthu timapasa mpata kuti azipanga chilichonse chimene akufuna, pamene constitution imanena kuti mphamvu ndi zanu ndini. Akanakhala kuti anthu amene ali mphamvu akanena kuti basi ndawina chisankho kulibe, koma lero akutani sakugona anthu akuzungulira masana usiku pansi ndege kumapita uko. Chifukwa chani? Akuziwa kuti mphamvu zili ndinu ndine, koma Amalawi timaziyang'anira pansi. Ndiye nthawi yoziyang'anira pansi yatha fa ngati sitisintha zimene zichitike tizivoterawa atibere azipita, mawata avoterawa atibere azipita, inu ndine tikuvutika kuti ndikufunseni pano mupite chipatala chonse cha boma mukapeza mankhwala kulibe. Nthawi imene ya DPP timadandaulaso ziti zomwezo, nthawi MCP timadandaula zomwezo, akabwera ndizidandaula zomwezo. Ifanira kuti tiyeni tisinthe kachidwe kathu ka zinthu. Amanena kuti ndi munthu wa misala yekha amene amabwereza zomwezo ndimayembekeza kuti apeza zosatira zosiyana. We should stop repeating the same mistakes and think kuti we get what we want. We have got our own aspirations and goals, but the problem is we give too much respect to people that do not deserve respect in the first place. We call unhonorable people honorable. We glorify petty thieves and crucify those people that will steal a chicken. Inu ndine tonsa Malawi tikayankha mlandu. Fa munthu akaba njinga lelolo, munthu kuti akabe chinango akaba na ndolo mukuwamuotcha. Pamene munthu waba ndalama za mafuta mwamuombera mmanja. Muyimanso, muwinanso. Boma ndilo mweli. Munthu akukuberani uyu. What are we smoking? Pepani ndi inutu ine ndabwera kuzakamba za njovu ndi mwakufuna kwanu ndakuyankhani. Ndinakatinsa kuyankheninso bwezi kuti anamiwa atani athawafuso. Zikomo kwambiri.
kachetechete sausanyama koma suyo. Okay, ine ndi Titus Phiri kuchokera ku radio alinafe. Nkhani ndi yokhuzana mwina maiko awiri Zambia ndi Malawi. Ndimafuna ndidziwe kuti ngati inuyo asidedi munapanga koso mwina interact ndi magulu ena okhuzidwa ku Zambia kuti nawo saupanga so akupereka makonsenza amene mukupereka inuyo ngati asidedi. Kutereko zithunzi zinazo zimene mukuzionazo zachokera ku Zambia. Kutereko ine ndayenda kwina kulikonse kuphatikiza kukaona mapazi a njovuzo ku Malawi ndi ku Zambia. Kutereko bungwe la Warm Heart Initiative ndimagwira ntchito maiko awiri Malawi ndi Zambia. Ndifika mlati muone chikalata chathucho pali malogo awiri zizindikiro ziwiri SEED komanso Warm Heart Initiative. Kutereko bendi kupanga apa tikuyendera pamodzi. Komanso mafuna ndikuuze ndikunena kuti timanena kuti human rights are universal. A right to life will remain a right to life in Guantanamo Bay, Cambodia, even the Philippines, kandi ku Rwanda, kandi ku Lagos, everywhere you go. So sitinganene pano kuti chifukwa kuti vutoli lekuza maiko awiri ndi fasidedi tiime tikhale chete. No, we are failing. I am a human rights defender. I don't have the boundary, so I can work anywhere. But to answer your question, this is why you see our statement is a joint statement with the Warm Heart Initiative. We're working hand in hand. They have done extensive research. They have colossal evidence. They have got whatever. This is why we are saying, should I for dare to ignore the 14-day ultimatum, we'll meet where we're supposed to meet. Mundivomereza kunena kuti mafunso atha sichoncho eti ndikuthokozeni komabe pomaliza penipeni ndimafunanso ndipereke chenjezo nkhani ya chisankho kunena kuti there's always tomorrow. Kumakhala mawa achinyamata tavutika kwambiri nziko muno koma tisagwirisidwe ntchito chifukwa mukapanga ziwawa lero nkutheka kuti amene akutumaniwa ndi mphamvu mawa asakhala ndi mphamvu. Ndiyeno akakutengani limozi mphamvuzo zikamuthera iye azapeza lawyer inu simuzapeza lawyer. Mutha kundivomereza kuti anthuwa timangoyenda nawo kuaperekeza amakolowa mgalimoto zawo zabwino kulowa nyumba zawo zabwino zoti kunja kuno sementi yakwera mtengo amangomuonera pa internet kapena pa television zoti thumba la fetereza linadula iwo siziyakhuza ngopeza bwino makhumucha. Ndiyeno akonza mwakuna mizani ana amphawi ngati inu ndi ine kuti muzimenya anthu kapena muziopseza anthu. Zikuno lili malamulo achisankho andi chisankho ndiye heartbeat ya democracy. Ndiye noti apemphe ameke koyambirira kuti nthawi yakwana yona kuti mugwire ntchito malinga ndi malamulo. Inu achinyamata a MCP, achinyamata a DPP, achinyamata a UDF, achinyamata a UTM, achinyamata a zipani zinazo, chonde musalolere kuti mugwe mavuto ifa chakandalama kochepa. Dziko lili malamulo andi malamulo amagwira ntchito. Lero lino lasiyana ndi 1994 anthu amapanga zinthu ndikubisala. Lero ifa cha internet simungabisale umboni umapezeka. Chonde don't get too excited to be used please. Malawi akudalira inu ndi ine. Aliyense wandale amene azipyepyezera kunena kuti mukamenye anthu mukateme anthu pasiku la chisankho mumuze kuti atenge ana ake. Ndibwereze wina aliyense wandale amene akutumeni kuti utenge icho ukateme anthu upite apo zikabweza anthu asakavote umuze kuti olemekezeka anduna olemekezeka a secretary general tengani ana anu kapena tengani azichimwe anu. But it's literally absurd that these failed politicians they use you when their children and their dependents are in the confines of their mansions, they are watching television. Ndezikatheka ano amatenga anawo kumapitisa kuma embassy. Inu ndini mwakhala pano kumavutika ndi mtengo wa sopo. Ndiye ndikunena apa mawu awa muwasunge. Mawu awa muwasunge amene awanyozere azandikumbukira pa 17 pa 18 kunena kuti musalole kugwiritsidwa ntchito ndi ndalama yochepa kuti mukapange ziwawa. Siku lina muzakhala inu mukuyankha mlandu amene anakutumani uja kulibe anthu amene wanso pajama takusintha zipani. Uzakhala kuti watema munthu wachipani icho ukuyankha mlandu amene anakutuma uja ali mu chipani china icho. Choncho achinyamata anzanga kupanga ziwawa chifukwa cha ndale si ushasha si udolo. You should refuse to be perpetrators of violence. You should be ambassadors of peace. After all is said and done, please,
the day is almost nigh. By 16 September, let's go and vote. Let our vote count. After voting, let's protect our vote. Tikapanga protect our vote. Let's hold those people, Ameta Asanka, accountable for their actions and failure to act. Pomaliza penipeni nkhani ili pano ndiona kuti kuli zipwirikiti kukasunguku njovu zikupasidwa ufulu woposa anthu. Now tapereka 14 days kwa IFO kunena kuti they should immediately begin food distribution, construct a proper fence Zambian side, and compensate those people that have whose crops have been damaged. They have lost economic activities. They have lost lives. Moyo wa muntu ngofunikira kuposa moyo wa nyama. Tabwera pano kale mundolo ndirekere pomwepo. Kuchalichi kwathu amanena kuti pitani mukalalike zimene mwazimva, inu mupite mukalembe zimene mwazimva, mundilole. Tinayamba ndi pemphero, ndipemphe aja amene anatisegulira ndi pemphero kapena ena atisekere ndi pemphero. Ngati pali zina tizikambirana mkatikatimu. Zikomo kwambiri. Okay, tiye tipemphere. Ambuye Mulungu wathu tikuyamikani ndi kukuthokozani chifukwa zokambirana zimene zinali pakati pathu pano zayenda bwino, ndipo Ambuye Mulungu zalemekezanso dzina lanu. Zikomo Ambuye Mulungu chifukwa munatsogolera zonse zimene zinachitika pano. Pamene tubwerera makwathu mulole kuti tikalembe ndipo zikakomere ndi kuchitira bwino nzika za dziko lino. Mutamandika Ambuye Mulungu wathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mmene monso ndimene tikumalizira msonkhano mmene watu lankhani umene mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives Sylvester Namiwa anatsogolera. Kwa mkulu amakamba nkhani zokhudzana ndi ubale wa nyama komanso anthu kumalo osungira nyama a Kasungu National Park. Ndiye akambaponso zina zokhudzana ndi chisankho chimene chikubwerachi kuti kodi Malawi tichite motani. Ndilole kuti ndikubwezeretseni ku nyumba zathu zolutsa mawu zonse ziwiri, Zolia TV komanso radio, komanso saiwala kuti tinali pa